Wazalendo watukufu wa Komori, maisilamu, wa rahma na amani ho dju yahanyu. Ndo upveha ze ntrosa za salamu zahatru rambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaraminio ukana si wana wa Komori, ikao karitsina uraiya wa shidjeni, sha imahu idamu yahatru yo ya shikomori, idini yahatru yo ya shikomori, imahu mi mwana mkomori. Wange yo wadjibu mndru hama ndami, haudjitekeleza harumwa le bangwe linu, ili rishinde riwonese ze fikira ikao ndo wakomori ikao ndo rilo nizo, hau ndizo ikao ndo rizambao. Kwezi watukufu wa Komori, pvanu ye ntsi yahatru rihundrana na mswiba mda wa muda mwindji, ikao ngamdjo pvirilia mada zindji pvanu, hana hayi na hayi, ngamdjio harumwa le suala la mwando, nando emaraiya wa Komori wambwa ngwatolwao hazini harumwa le daho la aéroport. Mndru hama ndami holiho mi raiya, ndjadjo hundra wakati ndje mbapvi hanu hama nda pvanu, nlile tsozi, hau nre dandzi ladjo ntabisha omo wahangu, ya uka wanazidjana wa Komori, wanadamu 300 hau zaidi ya 300, ika ngwatolwao hazini. Haukaya, karendwa ndzaranga le bwa Komori, ye ntsi yahatru haina mndru ye udjihupviliya pvo hanywa dju, sha kadjaparo kantsi yafikiri harumwa owendji. Karendwa ndzarangaliye wanazidjana ikao ndo walole luhahaya washemezao uka ngwatolwao. Zinu ezinu ipviri mara mendji ikao owade nda unu, haina wakati ikao wandzo wende harumwa voti, wo usubia emaraiya, emaraiya pvawo usubilwa, ili waelewa uka wanadamu wanu ndo wadjoka ushinda wawanike twamaa ya maesha. Sha eka wahundrwe zahao, wo usindiha emaraiya wa Komori pvondze. Wange, karendwa ndzarangaliye mndru hama ndami, huka lelo mashababi wendji waelewa ukana hama embapvi za kaskiyeti, ne mbapvi za triko za Renouveau, yala ndo maesha mshindzi ya ulelo wana hao, ya ulela ze famiyi zahao. Wange mndru hama ndami, mi tsi mndru wa ukana nre dandzi lidjo utumba mpaka sibabu ndo wanazidjana wambwa watolwa hahaya, haukana mimi ngamdjo subuti nambe ukaya karitsuona le dandzi dziro lidjoka urirema, bari wanazidjana ikao e aghlabu wendji waka hahaya, waka utrete wananyasi ikao ndo walao pvondze wehidja, waka uwatrete hama wo tsi wananyao wa Komori hama ndao. Rikahelewa ukana baadhwi ya mashababi ikao wakahelewa ukana entsi yahatru inu, sha pvo yadja wanikwa mbapvi za kasketi na mbapvi za triko, waelewa uka emaesha hao ndayala. Lelo mdja mwambwa ngamtolwao hazini. Wange sisi ngarambao ya ukaya karitsuhandza wa Komori ridjo uka ngasi pvanu ngarilatsao emadji yahatru, ridjo uka ngarilatsao ze nvu zahatru, ridjuhe riwaniliye wanazidjomba hama nda wanu, bari ngwatolwao hazini lelo. Ukana eka runa ndzarangaliye bwa Komori, emaesha mshindzi narende rangaliye harumwa wanadamu 300, hau zaidi ya 300, walo harumwa le daho la hahaya, wafanya uhazi. Sha ngamdjuziso ya ukaya, e wanazidjana hama nda wanu, waelewa uka entsi isidjiniha, ye ntsi yahatru irengwa ni wanadamu ikao kwatsina haja na ntsi. O wanadamu wanu kwadjaparo djuha waonesa ukana asha, emaesha yarema we Komori ne mwana mkomori, nge bidiyo, hauka muamini uka wanadamu 500 hau wanadamu 300, eka wanadamu hama nda wao wadjuha risiho pareni, haushemeza emaesha mshindzi yarema we mwana mkomori, hauka lelo mndru nanambiye. Lelo we mndru ulo hahaya ufanyo hazi ulipvwao riali 20. Ulawa hazini hudja, kutsuhundra madji, kutsuhundra mwenje, kutsuhundra ani Kapvatsi hata mba biashara ikao nge ulishihao. Sha pvo wewe hwe hantsu kani zihwi 20 ikao ndo ulipvwao hahaya, yapvo yo kutsi muhimu ya ukana useho pareni ya uwaniliye ntsi yaho ne maesha mshindzi. Ehe, leo hutolwa hazini. Pvo nge ngarimwambiyao ni nyi ma journaliste watukufu hatru. Usiku mdjo urenga ze média mwende muhimiliya wandru hama nda wanu ya ushemeza le dandzi ba watolwa hazini. Ngaridjo humla, ani ngaridjo humla umuni. Hauka wantsi wanadamu wola, ani wantsi wanadamu wo waniliha. Wantsi wanadamu wo waniliha. Hauka waelewa ukana entsi yahatru irengwa ni wanadamu watsona haja na ntsi. Irengwa ni wanadamu ikao kwatsu fikiriliye mwanantsi. Sha pvo ndo kale lo hurengwa mba hazini. Ngwendo welipvwa ze robo mbili izo na hwe ntsi yaho kapvatsi madji kapvatsi mwenje. Sha kutsina wakati ya ukana udjuse she hitswa, wambe tsi haki ha ukana ngamuamini uka mi nloho mba hazini. Yapvo ngamuamini ukana ngapvo utso mba hazini utambiho, raha nami. Nge kwezi, ridja rimwambiyeni ya ukaya na mrenge mbapvi za kaskiyeti mwanikiwa, ne mbapvi za triko mwanikiwa, ike djuzo lahanyu, ike ndo maesha mshindzi yaho wana hanyu no wandruwashe hanyu. Sha mtsihime pvanu msubuti. Mwamba ngamrao dji la usubuti ya ukana ngamtolwao hazini hahaya, e wana haramu ridjo waona wahimi pvanu. Ya uka ngwalaaniyo suala hama nda ilo. Ibaki, e bahati ka karidjarenga mbu daraja ra mrani. Hauka nyi tsi wanadamu wa hindru bo mashababi, bo maranya wa Komori. E pvanu zinu mumwambiyani ya ukana entsi inu yo wadjibu e mwana mkomori yafanye hazi. Tsi mpaka mndru yende yapvangwe waziri ye makoshi. Hauka mwana mkomori, we mwana mkomori wasoma hazi, lazima ufanye hazi. Sha wa immahu narikubaliane ukana mwengoni mwo uwade unu bo wa Komori. Harumwa entsi yahatru inu, mwengoni mwe hatwari ndziro ikao ndo yadjiri harumwa entsi yahatru inu, ndo ukaya karitsu ani hena daula yadja pvanu. Ketsu kantsi yafanya analizi ya ukana leo ngasina wanazidjana, wenda wasoma msomo, hau walona msomo, hauka pvanu, eka leo ye ulona wo msomo, ngufanyo hazi yahe nguifanyo nayi, ngaridjo hele ukana inu roho mbi, sha ngena izo yasoma. Sha namwende mwangaliye bo wa Komori. Ridjo hona wandru wa mararu. Ridjo hona wanamdji. Wende warengwa wadjaziwa harumwa le daho la travaux publics. Riwone wandru wende wadjaziwa harumwa le daho la Comores Telecom. Riwone wandru wende wadjaziwa ho la douane, ho aéroport. Ba wala warengwa hasibabu ya ukana wanikwa twama ukana na mrivoti, ba ngaridjo humtrani hazini. Ehe, e wanadamu hama nda wao, wenda harumwa mashirika hama ndayo, watsona zofanya. Siku pvanu, wakati narudo fikiri ya ukana sha. Leo eka leo wanazidjana wa Komori ngwandzo hazi, naridjuwe CV yahahe, ridjuwe she ndru yasoma. Yadje yanikiwe sho yasoma. Sha karina udjuwe ke ari leo ngamdjo nishangiriye mndru djo kahenda harumwa voti. Halafu leo hahundru, yadje yanirenge nde yanome pvahanu ikao hata ndjaparo fanye hazi ila. Ehe. Nge yapvo kamtsuono ke ntsi yahatru mwengoni mwe ntsi yahatru yangamiyao. Narikubaliane. Pvanu kedja djo kambi, engesa djo ko wanazidjana wanu wambwa ngwatolwao. Sha ani rihundre wanazidjana ikao wasomo ze hazi zinu, wendo wafaidishe ntsi. Haukana, karendo andza rangaliye bo wa Komori. Mwengoni mwo utukivu ne ntsi yahatru riko hishemeza. Ngodjo hundra daula idje pvanu, idje irenge bursu, hau irenge visa, izinike wandru ari wendo wasome ndrongo ikao kazina kaufaidisha entsi. Juzi riwono entsi yahatru irenge wanazidjana wakwende wasome ubabufu, ari Shini. Ani, namwende mwangaliye bo watukufu bo wa Komori. Holiho ya uke daula idje irenge wanazidjana ikao leo ngariwonao e magari ya elektroniki ya tsambala mo ndziani yatsoshinda udjusiwa, hapvo yaka wanazidjana wa Komori kwadjasoma e hazi ila. Ngarelewanao. Sha wanazidjana rifanyao ze hazi zinu, ritsosoma harumwa mihandaya. Yapvo ikaubidi ke daula ishinde irenge wanazidjana hama nda wanu ikao ngwandzao e hazi, wende waforme, wende waformewa, ili ya muamini ukana eka wadja ngwadjusao e magari yahe ntsi, apvo entsi pvayo ihundru. Sha uka leo ngamrengo wanazidjana wende wasome ubabufu. Wakidjifumo, apvo ntsuone daula, ukana apvo haka Mnyezi Mungu, ngamlela, ehe, e mashababi wenda Shini, wenda wakwenda wasome ubabufu. E faida indri nidjo kauhundrana ne ntsi yahatru, ukana heni yadjo hapvo tasi Mngu adjela, alhamdulillahi, ngutso djundra hadjundru na ubabufu. Yapvo wandru kantsi wafikiri namnadje, esha ulela ndashi. Pvo nge ngarihambiyao, inde ntsi yahatru. Pvanu ye ntsi yahatru inu bo maranya wa Komori na mkeradhi, hena mndru yadjuhe yashemeze. Be ntsi yahatru kena udjo ukiri irengwa ni wanadamu ikao kwatsu fikirilia ye ntsi, kwatsu fikirilia ye mwanantsi. Hauka pvanu zinu rizamba. Ka imasikitifu madziro riyaonao na Fatihu, ndo ka mndru dja Fatihu, mnaidjana, motro mtiti, waundra bahati warenga ye ntsi inu. Waundra bahati warenga ze dhwamana zahe ntsi inu. Wadja waonesa ukana ngwandzo ani ngwendeleyo na émergence, ngwendeleyo na jeune emploi. Lelo hudja harumwa ndrongoo za renouveau bo Fatihu. Ehe, epvanu ye renouveau yahaho bo Fatihu. Ne twama winike mashababi wa Komori. Itwama ya ikantsi ndapvi bo Fatihu. Lazima ridje ruhambiye ukana, pvanu mwengoni mwe masikitifu madziro, pvo rono mbaba haho yatsushinda urisahilisha ne ntsi inu, ne mwanantsi, ko yadjwamba mndru hama ndawe hauka pvanu. Ngapvo ndrongoo mbili mtsuyelewa bo wa Komori. Karina udjuwa rirenge trindi, riliwale. Kalitsu rizaliya ndrovi. Sha ngalitsingo uhuwa mezi 6, lehuwa hata lerudi lehifa, lerudi pveheya mbeu. Idje ke lelo ngarirudi rirenge mbeu ila, rirudi riwale. Izo ndrabo embeu tsi nda ila. Lazima rihundre namna nyindrodjina ya uhunu wale trindi lila. Ritsahe mbeu nyindrodjina riwale. Epvo nge bo Fatihu ngaruambia ukana etwama ya mbaba haho yarinika si wa Komori. We tsi nde mndru udjoka ushinda udje unike etwama yaho wa Komori bo Fatihu. Ndawe mnedjana. Na pvanu masikitifu madziro bo wa Komori masikini. Hale. Sha hakika Mnyezi Mungu tsi bure pvwe ntsi yatru yangamia. Hale. Ridjwambiwa ukana mndru ulo na pale. Ola mndru ulo na pale ha, ani ulo na pale ha nkili. Ola mndru ulo na pale ha mali. Sha lelo hata mnayi ngotsondra mnayi wa shonga hadjuha ha pale. Yapvo lelo, ani, ka lelo ngwa mndru djawe bo Fatihu. Mndru yadjohona le bwabwa la pale lilo hama. Ufikiri wo imne djana eka we ankili yahe zorova ne ntsi yahahe. Rihundre lila pale litsona hata mradi ne ntsi yahatru. Hauka pvanu hata daba ngalitsingo uha pale. Pvo nge ngaruhambia bo Fatihu ya ukana inde ntsi yahatru. Ika ngapvo wandru watsosubutu mwambiani. Bari ngwariyao mbapvi za zifungo, si karina udjuwa rike karimwambiani, e Fatihu, e Fatihu rihwambio kana we mne djana. Enda oneza hundre Ibrahima Traoré. Ibrahima Traoré nguwaniliwa ne maraiya wahe ntsi yahahe. Koma za bari ndrini bo Fatihu utsofanya za ufanya mfano. Ya uka lelo rihwaniliye. Ya uka lelo rihwaniliye. Izo nde za shababi ya lazimu yafikiri le dandzi la ntsi bo Fatihu. Lazima ridje ruhambiye. Ba kamna udjo ukiri mdje pvanu. Mdje mdorambia ndrongoo za ujinga na ulaba. Na mafitsi ikao katsina hata faida. Hauka pvanu wa Komori, rehantsu kani ani rike djuma huishiya ndrabo. Ka lelo, ngamdjo henda mwende mwangaliye ze ndrabo. Masikitifu madziro. Mdjo ishiya mndru dja Belu. Yasubuti yadje pvanu, yadje ngurongoa ndrongoo za ukana ri, ani ngwakazao biashara, heli zidjoka hudja, namna ya djimbi, namna ya mbatse, namna eze bei zidjoka, ani zidjoka uhulishiha ne maraiya wa Komori. No apvo masikitifu madziro Belu woyi, hakana ze sifaderi ne ze kaderi, mda wa maha 36, mndru nanambiye ye mbeu ya djimbi isababishiwao ni Belu. Mndru nanambiye e mbeu ya trindi lelo isababishiwao, uka nde mbeu ya trindi ya Belu yadja nayo. Sha hangamiza ze kaderi, hangamiza ze sifaderi. E mwanadamu hama ndo ibwa Komori haka Mnyezi Mungu ngudjo yakentsi pvanu, yarinike leso yahe ntsi yahatru, harumwa ndrongoo hindri bo wa Komori. Apvanu mimi wakati ani, mi usikitiya bo wa Komori. Ukani wone wanadamu hama nda wanu haka Mnyezi Mungu ngwadjo pvanu wadje warinike leso. Ya uka ngwadjo ka uribadilisha maesha, no apvo wakana e namna ya uribadilisha maesha djana. Wahuzu heni sha uhuza. Kwadjaribadilisha e maesha, kwadjarisahilisha e maesha, idjeke kweli lelo, ze ankili zahatru zende djuzoni, halafu ngarikubali uka wanadamu wanu ngwadjo ka urifanyiliya ndrongo. Wo mswiba mdziro bo Wakomori. Wenge yo wadjibu wandru hama ndasi. Ridje pvanu, ridje rilaani. He masikitifu madziro yaho wanadamu warenge ntsi yahatru, warirenda wendru shitswa hindru. Na mwone haya, ipvanu ye misafara mko hifanya, bo wandru warenge ntsi yahatru. Mko henda Dar es Salaam, mko henda Tanzania, mko henda ze ntsi za ulimengu. Ipvanu nyitso enda msomo ujinga na ulaba. Kamdja paro bala mavuna. Kamdja paro baliya namna ya ukana nge bidi yo rende izo raona Dar es Salaam. Ridje rizifanye harumwa entsi yahatru. Sha nyitso ka harumwa widzi. Ha? Nyitso ka harumwa widzi. Sha kamdja paro shinda mwaoneso ukana asha, arende Dar es Salaam, arende riwono ukaya. Pvaha namna ya ushinda wandru wafanye wana tartibu hata wakazi wahe ntsi inu waenshi, hama nde ze ntsi ziko uyenshi. Sha nyitso dja ani mkope ndrongo za widzi. Ngeza bari ndri niritso djo dja humrongozani bo madhwalimu warenga ntsi. Pvanu entsi inu, nwi hatru sontsi pia. Kamna udjo urenge ntsi yahatru, mwirende hama mbadziwa, ridolala na ndzano djuha na ndzaya, nanyi mwela mwelatsa. Yo kena udjo kiri, si lazima rizambe. Pvo nge ngaruhambiyao bo Fatihu. Ye ntsi inu, karidja upvayo, hauka we tsi mndru wa ukana rihupve ntsi yahatru inu. Pvo rono ritsora dhina mbaba haho, ko yadjwamba wewe bo Fatihu. Sha zinu pia ndapvo yakana karitsina wandru, wa ushinda wadjuhe washemeze wawane ne zimbinu. Ye masikitifu madziro mwa mndre bahati. Sha nge pvanu rikawa na wandru, wa udjuha washemeze, le dandzi lahe ntsi inu, no wandru warenge ntsi inu warendesao kiya kiya. Wallahi kamdjadjo kamkaya. Wallahi kamdjadjo kamkaya. Lelo riwone, hari ngapvo ma opposition waliyo harumwa ntsi. Kapvatsi madji. Kamna hisha ma opposition wadjuhe, waramene maraiya, hata wawasise ho pareni. Tsi nde opposition, tsi nde société civile, tsi nde dhwamana wahe makonsomateri. Ngasi harumwa tabu ya madji, ngasi harumwa tabu ya mwenje, ngasi harumwa tabu ya ndziya, ngasi harumwa tabu ya mbendro hula. Kuna hono wanadamu washinde waramene maraiya, wawasise ho pareni wambe ukana no. E système tsi nda inu. E système tsi nda inu. Sha pvo hena mndru nguhundro ze robo mbili zahahe. Katsina haja na maraiya. Nge si wadjibu ridje rishemeze huka si wana wa Komori. Si maraiya wa Komori. Ngarimwambiyani ukana tsi djau. Kwezi watukufu wa Komori. Ngamdjiyo harumwa suala la pvili, ikao le suala ilo tsidjwandza like mfano yaho wanama rienshiyo harumwa embwana yinu. Usiku wa juzi tsifanya video, tsiwonesa ukana narike radhi, ba pvanu ambari, Madame Président, ye sawa no wadzadze hatru. Lelo eza mdjiriya, ani tsi mpaka ritsonesa utukivu rireme kotsi. Baada pvo, mwanama Faridini, ikao alhamdulillahi sihelewana ndrondrondro, afanya video, ikao e video heli yaifanya, amwelewa uka mwanadamu yakana usiu, haonesa e mahutadjio yahahe. Sha ima hweza ntabisha hindrini, tsiparwa ni maadui, mana mdjo subuti nambe maadui. Tsiparwa ni maadui sita. Tsiparwa ni makrimineli sita. Tsiparwa ni mafavalu sita. Yawonesa uka bo Dezi. Naam. Ehuono e video Faridini yaifanya yaka huvumbuwa juzi. Ba ufanya video fulani. Tsamba tsishiya. Ye ngono dje ikaubidi umdjibu. Tsimwambia unuka, ani wandru wanipara tsiwambia ukana nyi wadjinga. Haukana mwengoni mwe mbwana inu yasababisha rilo pvanu, ritso waswili pvahanu, ndo fedhehilano unu. E mwanama Faharidini kadja ndeya, haonesa ndrongo ya ukana ridjo handza nyi wandru mlo riwano ne mbwana inu, heni wandru wadjo hundrana nambi holiho wandru wanu warirwa hitswa, holiho wandru wanu warifungu, ani ridjibiwe. Pvanu hena mndru ngena ye rayi yahahe. Sha, mi tsi nde mndru ya ukani parwa ni wandru maadui, ya ukani fanye video, nidjibu Faharidini, nimdeye. Ani ngamwelewo, ani ngamwonao pvahanu rawaswili bo Wakomori. Mimi mwanama Faharidini weho fanya video ila tsimbesha vocal. Tsi mpaka nambe zo nahamba pvanu. Sha tsimbesha vocal. Hauka yinu, ndizo niko uzamba pvanu. Eka lelo mwananyasi mdzima hafanya video, mndru napare mwananya. Mimi tsiparwa ni maadui sita, nidjibu Fahari, nideye Fahari. Bari handeya. Sha ehe, e faida ndjoka uhundra indrini eka tsi hapvanu tsi nda Faharidini. Ye faida indrini ndjoka uhundra pvanu eka tsi hapvanu tsi kirikite Faharidini. Faharidini ngena ye mbwana yahe nika ungamuamini. Mi uamini Faharidini 100%. Harumwa mbwana hama nda yinu. Mimi muamini Faharidini ntsu ani tsi ndo wanafiki ka ungamwadjuo. Muamini Faharidini he mbwana inu 100%. Yapvo lelo ntsuona nyi wa maadui mwanipara. Ya ukani fanye video, nidjibu Faharidini, hau nideye Faharidini. Yao tsi malezi yahangu. Pvanu zinu fikira, inu mbwana, sha hena mndru ngena fikira yahahe. Sha hoka lelo ndje pvanu ndje nifedhehi mwanama ikao ngasi harumwa mbwana ndzima. Yo hatwari bo Wakomori. Hauka pvanu muzamba ukana mi ntsi harumwa janibu. Mi ntsi harumwa parti. Mi raiya Mkomori. Sha holiho naona mwanama raiya Mkomori hama ndami. Yashemezao. Hoka lelo niparwa ni maadui. Hari nihe pvanu nifanye video nde Faharidini. Ndjadjo subuti. Wakati wo kwautsi hata ya usubuti nigabili mwanama ikao tsimuamini. Harumwa mbwana hama nda yinu. Ndjadjo subuti. Epvo nge nyi wandru mwanipara. Rangu lelo mtsiparo nipara. Harumwa suala hama nda lila. Wala ntsina besoin mndru yaparo nipara. Nyi wandru sita mwanipara. Hena mndru yanipara. Ya ukani nifanye video ndjibu Faharidini. Ndjadjo subuti, hauka ye zuki wangu, yena ilmu raha nami, ye nguwano mbwana raha nami. Yapvo ndjadjo paro subuti ndje pvanu nifedhehi mwanama Faharidini. Yao tsi malezi yahangu kwezi watukufu. Kwezi watukufu wa Komori, ngamdjiyo harumwa suala la raru. Usiku wa djana tsionesa mbapvi, he masikitifu madziro yadjiri harumwa aéroport ya Hahaya, na nde zasuhi ya, ani yatsongeza ne maiti yaho mdji wa Kwambani ya Mbadjini. Tsizonesa ndrongoo ya ukaya, harumwa itrendwa hama nda shila, ikao rishilani, ikao kazidja, ani, ila tsi mwengoni mwe mila yahatru, ila tsi mwengoni mwe dini yahatru. Pvo nge, tsidja pvanu lelo, hauka ye masikitifu madziro tsika ulinda. Nione maulama wa Komori. Nione owandru wa mila wa Komori. Harumwa itrendwa hama nda shila, rihundre djawabu la uka maudu kalina urudi lifanyishihe. Imma hu hata hapvaha, karidja hundra djawabu, tsi nde maulamau, tsi nde owandru wa mila. Pvo nge sisi ngarizambao pvanu. Basi wana wa Komori. Harumwa suala hama nda lila, yawe karendo andza rangaliye karitsina walezi, wala karitsina watundi, wala karitsina wandru wa dini, wala karitsina wandru wa mila. Namnidjibu, kanga mwambo ndrabo. Eha hindri. Epvanu harumwa suala hama nda lila. Lelo mafundi wa dini. Ngamdjo udjo urenge ziyo zahanyu mzitreho kapvwani. Mdje harumwa emisihiri ya djumwa. Mdje mkentsi mwambe ukana, فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره، ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Kapvatsi mndru utsudjuwa ukaya heni yarenda mbi, ngudjolipvwa mbi. Heni yarenda ndjema, ngudjolipvwa ndjema. Leo mdje mrudi mrambiye harumwa ze darasa. Mrambiye ukana mtrume haka Maka hadungwa udja Madina. Iyo ko mndru mwana mtiti utsudjuwa. Izo tsi ndizo raka ulinda usiku wa djana maiti hama nda ila nyi maulama wa dini rika ufikiri ukana mkantsi harumwa bangwe dzima, mfikiri suala hama nda lila namnadje litsodjorudi laredjeyi. Rika ufikiri ukana nyi wandru wa mila. Huka nyi ushinda ndrongoo za zilapve. Leo rika udja rimwambiyeni pvanu, nde ntsi yahatru. Rangu leo, ika harumwa suala hama nda le ladjiri usiku wa djana ila. E mwana mkomori kadjaliparisiza djawabu, kalidjaliparisiza switi. Rangu leo nyi wandru mafundi maulama wa dini. Eka mrenge ziyo zahanyu izo mritsengeleya. Sitso mboha ne ziyo rizilatse. Eka nyi wandru maulamau, eka nyi wandru wa mila, mdja harumwa suala la zilapve, harumwa emidji yahatru. Sitsodjwamba na mzingare she ilapve shanyu isha ukaya, nganimwambiyoni hadisi pvanu tsino mwambiyani mdji wapvira. Riwono mwanadamu Isilamu yamba mirongozi harumwa mdji mdzima, ya pvafanyiha bundjiliyo harumwa e notabilité yaho mdji. Wala pve mwanadamu uwo ya ukana kana udjuwa kapvatsi ndjema zidjo hudja yadjo udja ho mdjini. Eka hafariki, ka emaiti iyo itsende ho mdjini hawo yazaliwa. Na eka emaiti yende mwindo hata idja iho katsina msihiri mdzima yadjo utrilwa yaswaliziwa. Wo mwanadamu yamba mirongozi. She ilapvo isho shilapvwa emndru wo halapvwa dahari. Dahari, dahari, dahari. Ehe, nge notabilité harumwa suala hama nde la djana. Kamdjashinda mwadjuha mwaoneso ukaya asha ezadjiriya ye mbaba Mkwambani ya Mbadjini. Izo nde zidjo udjiriya ye mbaba wa mdji mahala hundrwa djina. Kamdjadjuha mwaonesa utukivu na urenga condition za ukana ngarifanyo décision maudu zitsudjorudi zafanyishiha. Sha mdaza, msinisho. Sha maudu ngamdjohona mndru yafanya ndrongoo za mafitsi, mdopvira mwamba ukana ngamlapvao mndru, ko mndru udjolapviha. Arimwambiyaoni, nyi ndo wazee wahatru, sha ko mndru udjolapviha. Ko mndru udjolapviha, iyo hanywa hanywa. Eka hwamba hunlapva, mi tsodjwamba tsihulapva. Hauka sha sababisha unlapve, maudu pvangu nikeka nsubutu zirenda, kamtsuzonesa. Kamtsuzonesa. Wenge yo wadjibu, ridje rimwambiyeni ukana, tsi djau, kamna udjuwa mke wandru wa mila na ntsi. Ya ukana pvo leo, ye mndru djoka utarumu mdji, hau harumwa atarumu bavu, nde mndru yapva maele, yarenga mharuma yakaza, sha yapvo katsuonesa ezi djoka udjiri harumwa le bavu, nezi djoka udjiri harumwa omdji, yaonesa ukana kweli ye mila isababisha ritre amani, ritre no usalama, rifanye ndrongoo ikao ngazidjo usahilisha ye ntsi yahatru, no udzima wahe ntsi yahatru. Sha yapvo mna ndrongoo wa mafitsi ndo ukana pvo rimlapva maha mitsanu, rimshingiya, bahe namna mdjo urishingiya si tsodjo mshingiyani. Ilo djando ha djando. Ha, nge bidiyo rikene mastehi sontsi piya, rikubali ukana tsirende erreur, tsinikiwa ze hukuma zahangu, maudu pvahe wola tsidjofanya erreur. She kado mpagayi unu, kado msadjadja unu. Nge naridjende. Naridjende. Eka mlapva mndru, mndru ngena mashuhuli yahahe, mndru ngutsodjwende yarenge owandzani, yawatre harumwa magari wadje wale shahula, kamna ushinda mziye mndru watsidje ho mdjini. Kaipasa nde hali iyo. Sha eka zinu zilapvo zidjo uka kinyume ba ngapvandzo mbapvi za bahasha wandru wanikwa mapesa. Sha harumwa hatwari hama nde ya djana, usiku wa djana. Kamdjaonesa nyi notabilité, nyi maulama wa dini. Kamdjasubuti mwazonesa ukana tsi haki. Mwaona radjuwe décision ikao ndo yarengwa wandru wala, ha itrendwa sha kifudjari hama nda shila. Ngarambao ukana entsi inu ya hatru sontsi pia. Ze djaza zilapvwa si tsudjua amba ni djo lapva mndru, mba mndru natsuamba pvangu tsi hulapva, inu hanywa hanywa. Inu hanywa hanywa. Nge ngarambao, inde ntsi ya hatru. Ngarimwambioni wanazidjana wa Komori na mkeradhi. Ba inde ntsi ya hatru. Eba nunga mdjoka ushangaziwe hali inu hata ndi. Tsodo pvira mwamba ukana ngamriao ndrongo za ufungwa. Eba nu si, eba nu eka mndru afungwa, mndru kana tsofungulwa. Eka kudja fungulwa izo ndizo Mngu yahandza. Si pvanu emana eka usi karidoka wahara, ndapvo kari wono kiswa zindji, harumwa ze télé zahe mitrume, yafungwa, ha ndzia zitso za kisharia. Ha ndzia zitso za kisharia. Halafu, nganandzo niwaswili harumwa daraja bo Wakomori. Si wandru rihao pvanu. Na mwone hadisi hatwari ndziro kana o kweli, o wandru ikao amba ngwawanao na ezi, wanu wandru ikao kwatsuandza wawane na ezi. Ye maranya wamba ngwakozao, wanu maranya ikao kweli kwatsukoza. Hena wadjoka utolwa hazini, Mngu arende ndro Mnyezi Mngu nadjene watsiparo redjezwa hazini. Wandru wahudjela watolwa hazini, warudi wakakwalipvwa. Haukana mwende mwaone bo Wakomori. Mdjwelewa namnadje. Huka lelo kweli ambulance, ani, kweli maiti. Bo Wakomori. Itrilwa harumwa ambulance ya mamiliteri. Kweli maranya washindi waziye ambulance, ani waziye ambulance ya kimamiliteri. Wasisi ye maiti. E mamiliteri wakwadja shindo fanya ndrongo. Ngamwona bo Wakomori. Ehe. Nge yapvo lelo e maesha madziro yariremao. Hakika Mnyezi Mngu bo maranya wa Komori. Izo kweli haka Mnyezi Mngu kweli le jeshi la Komori. Ani de la rishinda. Ratsudjo shinda radjuha rashemeze maesha mshindzi yariremao. Le jeshi la Komori. Na nyi mwono djana ukana, wanazidjana mashababi wa Kwambani la Mbadjini. Washindi, waziye ambulance yahe mamiliteri, wasisi ye maiti. Ha? Wasisi ye maiti. Yapvo lelo bo maranya wa Komori haka Mnyezi Mngu kweli, le jeshi la Komori, ilo nde larisababisha, ritsosubuti radjuha rashemeza, harumwa entsi yahatru. Unu unafiki ndo ulo pvanu. Unu unafiki na ndrabo ro wandru wa siasa wawano na ezimbi ya pewu hama nda yinu. Ranyi maranya wanafiki. Ranyi mbapvi za maranya mwe hantsu kana o mwamala wahanyu nde mbapvi za kaskiyeti, ne mbapvi za triko. Hapvo mtsona mbapvi za ngozo pvaya. She ntsi nde ntsi ya ukana wontsi ndo wandru, wa uka wadja warihamwe le trumbo hata. Warihamwe mbombo nenye. Twabiya ndayipvi. Hafu mwana mkomori yadjuwa yadwa mbo kana ri katsu subutu djuha yashemeza. Le dandzi ikao ndo limremao. E pvanu mimi mndru hama ndami apvaha inu, e katsi katsi pvanu, tsifariki harumwa sheri shinu. Tsifariki harumwa ntsi, harumwa sheri shinu. Ezi djoka udjiri ndazi. Yapvo lelo, eka tsidja pvanu tsirongowa ukana entsi yahatru irengwa ni madiktateri, irengwa ni madhwalimu, risubuti ridja pvanu ngarizambao. Pvadjo uka wandru wadjo amba henye, utsirongowe ba ngodjoka ufungwa, pvanu e hatwari, ndjo djibiwe nge wandru wanu wanifungu harumwa e prison yani ya Dar es Salaam, wantowa Komori, hau wanifungu e prison ya Bushini. Sha ho kaka ni hapvanu nazamba. Natowe zilo ho rohoni hangu kana atsi djau. Eba kweli ye ntsi ya Komori nde hali inu. Epvanu hakika Mnyezi Mngu ndo tsoka ye ntsi yahatru ze mali zahe ntsi inu. Pvanu mwa mbapvi za mawaziri, pvanu mwa hari mbapvi za madirekteri, hari mbapvi za makonseye, watso konseye hata harumwa e mabavu yahatru. Sha pvo ndo kana ri warenge, wareme makoti ya umba. Walo hama nde ze mfule za mdji. Ha? Wareme ne makoshi ya raba. Halafu wadjo pvira wamba ukana ri wo mawaziri. Mawaziri ya hindri? Makonseye ya hindri? Ngamkonseye yo ndrongo hindri ni bo makonseye. Ngiyo wadjibu, wandru hama ndasi ridje pvanu ridje rishemeze. Rambe ha, ngarikozao. Ngarikozao. Nyi wandru mwarenge ntsi yahatru leo ngarikozao, na muhozwa ne ntsi, muhozwa ne mwanantsi, ba shinu tsi shamba. Pvanu mimi ntso, esiku iyo tsiparo sikitiha, entsu nangwa Fatihu, ari nguko conseiller wa mbaba hahe. Ntso sikitiha bo Wakomori. Hauka pvanu, mndru nakena nkuhu, hau yakena mbuzi, yazilele yadjuwe namna ya upvuwa mani ya ukaziza mbuzi. Nge mndru yadjuwe fasiri ya mndru ya urenga ntsi. Sha leo mndru dja Fatihu ikao le pupa, neze mpampa, zahandza yarumezi, yatsuparo buwa hata duka la uhuza zalmeti, hau duka la uhuza lamu, ya upvanyile. Wende djoka udjashinde leo ambe kari ngurengo ntsi yaendese, nguyendeso ndahu. Pvo rono mbaba hahe yaka militaire. Pvo rono mbaba hahe yaka yarisidjine ntsi yahatru inu. Na nde ntsu yakodja yadjikaza le koti yarenge o raisi wa inu ya Afrika. Entsi yahatru yasidjini haitswa hindru. Leo bo Fatihu ngodjo kodja wambe ukana ngwandzo urume ntsi. Pvo rono mbaba haho yatsu risahilishe ntsi yahatru. Ko yadjwamba we bo Fatihu. Ko yadjwamba we bo Fatihu. E yatswa nde malaba. Yatswa nde malaba leo, watolwa hazini, wakamba ukana, ngarishukuriyao, ngarishukuriyao, bwana Fatihu, wahe Renouveau, rihushukuriya, we mndru mwema, we mndru wasoma, e malaba yao tsa bo Fatihu, huyankwile, huyankwile. Wandru wakutswana shauza. Watowe piya. Watowe piya. Muhazini waliyo. Djeri wone wado kantsi wambo kana, nde Renouveau, nde Renouveau. Ngamwonao e madjitso leo bo wendza shonga, mashababi wendza shonga wa Komori. Ngamwonao. Zinu, mimi ndjadjaka na kantsi pvanu nizambao, ndjadjo shindwa niralishiwi za urumia usiku, nlemba hindru. Sha tsidja pvanu ngamshemezo, e utsu shindwa undarali djana, ngedje. Ngedje, sha na mwende mwaone, amtso mnikani mfano. Mimi mndru wa ushinda nunde rali djana nirumie hena usiku, na mwende mwaone, embapvi za wandru wako udja pvanu wadje wadéfendre mbaye zinu. E namna wako pvaya. Pvoko hata kamwe ndo andza mwangaliye. Baada harumwa ezi ya Azali inu, ambe se pvala wende wanikwa na riali wahulu mbapvi za na tricot, wadja ngwasho kamkauona, baadhwi ya wanazidjana, washangiriya we mbaye zinu, watsodoka na mnashati mdzima, harumwa video mfukare video shenda. Halafu uparisa to kosi, urende hamudu. Wa wandru waka udéfendre mbaye zinu. Halafu mimi nilo kinyume ne mbaye zinu. Ngamwonao e namna nipvayao. Kwata tsishinde embapvi za mawaziri. Harumwa opvaya. Ha? Mwende mwaone mba directeur ya Komori. Hau mba waziri ya Komori. Eka ipvaya mba shati kedja paro kantsa madela hangu. Halafu embapvi za wandru wakodja leo wadjo mbo kana nde Renouveau, watolwa hazini. Eba leo, eba pvo rono mwatsu pvaya djana. Leo ndo mdjoka upvaya, bo wendza shonga. Ngarimwambiyao nukana na zimpareni. Thumma na zimpareni, bo wendza shonga. Maraiya wa Komori. Oka subuti mke pvanu kile leo kweli mndru amba, nde Renouveau, nde génération. Génération ya hindri bo wendza shonga. Ngamwonao eza mundra ni leo. Ngamdjo uredjao midjini mwende mwadwe baze mbuzi za wandru. Hauka baadhwi hanyu, owendji wanyu nyi wedzi. Wange wadjibu. Pvanu si karitsuriya harumwa entsi inu. Karitsuriya harumwa entsi inu, eka ngapvo mbapvi za wandru wakuka wahara ne ntsi inu ho hamba, ezi wahundrao, tsi mwengoni mwasi. Si ngari aminiyo kaya, ridja usiku udzima, ngaridjo ulawa usiku udzima. Ridja usiku udzima, ngaridjo ulawa usiku udzima. Yapvo yo wadjibu, ridje pvanu, ridje reshelezizane, rimwambiye nukana, edjau nyi wandru mwarenge ntsi yahatru, hata ndapvala hata hapvaha, entsi yahatru itso ntsi. Ngamwibao ze mali za daula, kamtsushindo buwa hata poulailler ya nkuhu. Ha? Ngamwibao ze mali za daula, kamtsushindo ani, kamtsushinda hata uhula mbuzi, mwaripara radja razitsunga. Sha pvo ndo kamrende ha wedzi, mrenge ze mali zahe ntsi inu, mwende mwaye harumwa ze ntsi za pvondze. Mwende mwaye harumwa ze ntsi za pvondze. Apvo bahi. Nge wadjibu, djeri mwambieni pvanu, ba pvanu si karitsi wahara, inde ntsi yahatru. Eka ufa udja usiku dzima. Eka ufa udja usiku dzima. Yapvo nge, ngamwandzo nimweshelezeni ha ukaza pvanu. Nimwambieni nyi mbapvi za wandru. Mlo Ulaya. Baadhwi yahanyu nyi mlo Ulaya. Mlo ne mafitsi ya ujinga yahanyu. Mdingo amba ukana mndru fulani wola karitsu mwamini wola mnafiki. Na mdje, mdje mnengariye rike pvanu ba mbese ngapvo ridjo shemeza. Hau ngapvo ridjo uzirenda. Mtsikentsi ho mdola le pati lahanyu. Nemba tsapu mliteri ya ndrabo yanyu iyo. Halafu mwekantsi mwedjuwa mwefanya ze video, mwedjibu wandru, mwedeya wandru. Na mdje. Ba hata eka mdja harumwa mashuhuli pvanu. Nyi ufanya ze mashuhuli zanyu, nyi urudi mbandaya mwenzanyu. Kari mrongozaoni, inde ntsi yahatru. Kamtsina zo fanya harumwa entsi inu. Na mdje riwaniliye ntsi yahatru inu. Sha mndru kana udjuwa mndru yatsanga, mndru yatsatsaye harumwa panga, Ulaya. Halafu yadoka ntsi yamba ukana ri nguri niko, leso, si rilo pvanu. Ndapvo mlomba, pvoko ntsi inu yahatru sontsi piya. Eka mndru katsina ndrongo za urenda, mndru nadaze, mndru yatsikirikite mwananya, mndru yatsideye mwananya ulo pvanu. Ba nyi kamtsi sawa nasi, si nde rilo wo mndru djuri pvao. Si nde rilo wo mndru djuri pvao, apvo lelo, kamna udjuwa mwambe ukana emaranya wa Komori kwatsu kubali usopareni. Na ema na mtsoparo wananyashe wahanyu, waroho malahoni wadja wanengariya hindri. Ema na mtsoparo wanashe wanyu hindri. Sha mrenge ani ngamdjo pvesho wananyashe wahanyu, ze riyali hondani, halafu mdo amba ukana pvanu si wadjifungo. Halafu mwekantsi ho mwamba ulaba na ujinga, kari mrongozaoni, ba ngari mrambuwaoni. Ntsuvumbua hata dzina pvanu, sha ngapvo usiku ndjo udja pvanu. Ndje nivumbue dzina hadzima, hadzima, hadzima. Nimwambiyeni ukana, nyi wana zidjomba. Kakwani ngamwaniliyao ntsi, kakwani ngamonao haya. Na mdje, ba mi nde ulo pvanu. Na mdje ba mi nde ulo pvanu. Mi nde ulo pvo ntsi dju hangu pvanu. Ngamilwe Moroni pvanu. Idjo kiri ntimize video inu nifungwa. Sha ngamwaswime. Apvo lelo mndru atsike iho, hadjirende daba na ujinga, hadwamba makalima yatso, yatsona hata mradi. Si ngarishemezao, ezi rihundrao harumwa entsi yahatru. Heni ushemezo za kweli nadje. Sha tsike ntsi wadofanya video, ye rireponde. Ha ujinga na ulaba. Ngarimwambiyaoni. Inu avertissement. Ngaridjo udja pvanu ridje rivumbue madzina yahanyu ha mdzima ha mdzima. Rimwambiyeni si karina paro ndja za mndru wa malahoni hahe. Sha ngaridjo udja pvanu ridje rivumbue dzina ha mdzima ha mdzima ha mdzima. Nyi wandru mwa mlo Ulaya. Mwamba ngamwaniliyao embwana inu. Ngaridjo udja pvanu rido citer ha mdzima ha mdzima rimwambiyani ukana. Ezo wafanya hindri na harumwa embwana inu. Mwamba msomo, mwamba nyi wastaarabu. Esho ustaarabu mwaufanya, mwapveha ze barua, mbali na mbali, harumwa emakungumanyo ya ulimengu, ili ye zinu ise pvontsi. Hindri. Ndo tsoka pvo ngamdjo ukana hanywa ndradji na mkentsi harumwa kanape djisao, halafu mdo amba si wanafiki, ngarimwambiyaoni. Si wanafiki sha ri, ngarigombelanao, inde ntsi yahatru. Si karina paro ndja ndrongo za mndru zo dahoni hahe. Hauka tsi malezi yahatru. Sha hena mndru yamba nguwano embwana inu, udjo ha pvanu harongowa ndrongo za kibatani, ngaridjo udja pvanu rimdjibu. Rimwambiyeni ukaya mndru nadje. Be ulo pvanu ndami. Ye ulo pvanu ndami. Nge kwezi watukufu wa Komori, ntswandza nikemle. Ngamumbosholoni marahaba mendji, Mnyezi Mungu nadjaaliye komba pvanu mliyo nganyi wanono, aranyire ze famiyi zahanyu, ro wana hanyu, Mnyezi Mungu nadjaaliye mke wa manga no enda no hudja, mtsilatse mbayi ndo katsi démarrer, inshallah taala. Epvo nge ngamumbosholoni marahaba mendji, wanama wa Chaîne Libre de Comores, Habari za Comores, ASMC Ambeni, Comores Dunia News. Heze site mbali na mbali zikao urenga ze video zahangu zitsambaza, nano emaranya wa Komori kaundru wakaudunga elema yangu yinu. Mnyezi Mungu nadjaaliye ke omba pvanu mliyo nganyi wanono, epvo nge ndo tsomboshela marahaba mendji. Mnyezi Mungu nadjaaliye ke omdji wa Membwadju ya Mitsamihuli mdji kao ndo nazalihaniha. Mnyezi Mungu nadjaaliye ke omba pvanu waliyo ngwa wanono, pvatsina udiwaza omdji wahangu, mdji wa Ntsudjini Ngome. Mnyezi Mungu nadjaaliye ke omba pvanu waliyo ngwa wanono. Reme silamu wontsi pia, epvo nge ntsina uredjeza izo ikao ndo nahamba, ndo tsoka ngamumlahoni, heze ntosa za salamu shara ane djamlahani, ndo uka ngamtsaho samaha, eka tsirongowa nayi, harumwa emakalima ikao ndo nakauyarongowa ngamtsaho ze samaha zahangu, nene ka tsirongowa, he kibinadamu no uranya wa shikomori wahangu, yo nde kudura Mnyezi Mungu Subhanahu wa Taala, epvo nge ngamumlahoni, heze ntosa za salamu zahangu, nambe, assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ngaridjo honana wakati wasa tsena, eka halakal mauti haririhiza, ze djamaa pia salam, ahsantum, marahaba mendji.